Sakantikon rimchaksoa, ia video an·ching Motu Patlu platform-ni interface aro registration-ko review ka·gen ba nianggen. Ia video-ara strictly educational review-san ong·a. Iano maming investment ba advice ba guaranteed earning platform gri, indakgiparangko na·simang invest ka·na ba tangka gamna skang an·tang research ka·chengbo. Uni ja·mansan na·simangni nikanio maidake nika, uade na·simani jako sajok. Kali angade na·simana review ba tutorial dakesan skie on·gipasan ong·anigimin. Unigimin ia Motu Patlu earning platform-o ba ia platform-o maidake kam ka·a, maidake registration ka·na gita nanga, aro earning platform ba project plan-rang mai system ong·gen, iarang chu·gimikkon na·simana anga sulsul talatgen. Na·simang video-ko a·bachengani bon·ana nigenchim ong·ode, chu·gimik ia Motu Patlu platform-ni gimin ma·sina gita ba nikna gita man·gen. Indiba iako mesokatengo na·simangko darangkoba ka·chongmotbo ka·na gita nanga, iako kattako aganjaenga. Darangkoba na·simana invest ka·na gita didijaenga. Uade na·simani nikanio name nikenchim ong·ode na·simang an·tangni risk-o jakkalna gita man·gen. Indiba namgija nikenchim ong·ode na·simang donaibo jakkalnabe. Uade na·simani ska ba namnika ong·aigen. Kali na·simanade angade mesoke on·gipasa ong·anigimin. Unigimin da·o joljol pepet namgija ia application-o maikai registration ka·gen aro maidake kam ka·gen, hai da·o joljol phone-ni screen-o na·simana side-o mesokangna. Da·ode na·simang phone-ni screen-o name dake nikrikna gita man·gen. Iano sulsul nirikaibo anga na·simana mesokatgen. Da·ode na·song register ka·na link-ko step batode indake re·bagen. Iano minggni option re·bagen, register aro sign in. Da·ode na·song register-na step-na gita nanggen. Uni ja·mande indake nikna gita man·gen, kamao mesokenga, details kangba gapatna nanggen. Gnigipao OTP aro gittamgipa complete ian don ong·aigenok. Uni ja·mande na·simang iano maiko maiko gapatna nanggen, na·songna sulsul agananggen. Skanggipa 10 digit mobile number-gipa na·simangni mobile number-ko iano gapatbo. Aro gnigipa login password-bo na·simang gualjana password donbo. Aro kamao withdrawal password na·simang dingtangmancha gisik ra·na donbo. Ia gimik gapatani ja·mande na·simang OTP-ko step-na gita nanggen, kamao verify OTP first ine nikenga. Da·ode anga gimikko gapatemina na·simana mesokatna. Da·ode anga gapataha, uni ja·mano send OTP inbako step-na gita nanggen. Anga da·o step batenga. Step batani ja·mano automatically OTP verify successful ong·aigen, ian ong·aijok. Uni ja·mande na·simangba name dake gapatbo. Uni ja·mande ka·machipak iano na·simang OTP nikenga, ong·ahane. Da·ode na·simang kamao complete registration bako niken. Ia complete registration bako na·simang step bataibojok, uno na·simana register complete ong·aigenok. Da·o anga step batenga. Step batani ja·mando indake ong·katbagen, Motu Patlu notice, iano Motu Patlu notice-rangko on·enga. Na·song iarangko chu·gimik nikna gita man·enga mo. Aro minimum recharge baita, minimum withdraw baita, referral commission gimikko na·simang nikna gita man·enga, bisongni guide gita. Da·ode gimikko ka·ani ja·mande confirm-ko step bae donataibojok, ne? Anga da·o confirm bako step bataha, uni ja·mande indake name daken page open ong·baha, aro iano Motu Patlurangko nikna gita man·enga. Aro iano na·simang nikna gita man·gen. Motu Patluni iano maiba logo-rangko mo dingtang dingtangrangko iano nikna gita man·gen. Aro iano kosako nikna gita man·enga, recharge, withdraw, share, app, iarangko na·song option-rangko nikna gita man·gen. Aro na·simang iano nikna gita man·gen, Motu Patlu aro ia coming soon. Da·ode ia na·song coming soon-gipao step bae nigenchimode ianode brina gita man·kuja. Maina August-ni 8 tarikosa ia app launch ong·anigimin. Motu Patlu ingipaode na·song nikna gita man·gen. Da·ode iano ge·gni plan-rang donga, na·song iano sulsul nikna gita man·gen. Skanggipa Motu Patlu aro Motu Patlu Diamond ianoko nikna gita man·enga. Da·ode skanggipako na·simana mesokatna. Skanggipade ian ong·gen investment baita nanggena, na·song iano chu·gimik nikna gita man·enga. 470 invest ka·genchimode daily ba salanti 70 man·gen ine bisong aganenga, sal 110-na total income dita man·skagena. Na·song iako balance donggenchimode invest now inbao step bae ia plan-ko ra·na gita man·gen. Gnigipade Motu Patlu Starter Diamond ingipaode na·song iano nikna gita man·gen. 1990 invest ka·genchimode daily income ba salanti 300 man·gena, sal 110-na total income dita man·skagena. Iako balance donggenchim ong·ode invest now ingipao step bae iakoba ra·na gita man·gen. Ne? Da·ode na·simang iano 70 70 man·gen, iako ra·genchimode, ba iako ra·genchimode 300 man·gen. Da·ode iakode sal 110 bon·ako sena gita nangjawana, balance bisongni agangimin mention ka·gimin dong·jokode withdraw ka·e ra·sona man·aigena, mo. Bisong iako mention ka·enga. Da·ode coming soon ingipaode dongkuja ne. Coming soon ingipaode dongkuja, maina ja·manchi donggen. Da·ode dingtangko niangna, income gipako niangskana, income gipao niangskagenchimode no active plan yet. Anga active plan ka·kuja, na·simangba brege dongkujagenchimode indake mesokgen. Invest karo abhi ine aganenga mo. Ino nikna gita man·enga. Aro dingtangko niangna, ino promo inbako step skangna. Promo inbako badiani ja·manode iano na·simang spin ka·nataba man·gen. Ba bisongni Telegram group-o on·gipako maiba code-rangkoba man·gen. Da·ode team ingipao step-na. Team ingipao step atani ja·mande na·simang team donggenchimode iano chu·gimik nikaigen ne. Da·ode mine bako step atna. Mine bako step atani ja·mande iano na·simani register mobile number aro game ia maiba platform-ni ID-rangko iano nikgen. Aro recharge wallet, withdrawal wallet, iarangko na·simang chu·gimik nikgen. Aro iano recharge withdraw option-rangba donga. Aro indake dingtang tang salo nigenchimode iano function-rang bang·a mo. Na·simang check ka·nata man·aigen. Da·ode na·simang iano recharge ka·nataba man·gen aro withdraw ka·nataba man·gen. Da·ode minimum withdraw baita-oni man·gen, na·simana sulsul mesokatna baita-oni withdraw man·genna. Ino aganenga, iano dingtang tangrangko nikna gita man·engaba mo. Da·ode na·simang iano bank account gapachokode na·simana ino mesogen. Ino amount gapade, ino withdraw amount maiba password tokemina withdraw ka·nata man·gen. Aro baita-oni withdraw man·gen, withdraw rule-rangba na·simana mesokatjolna. Minimum withdrawal amount ian 120-oni withdraw ka·nata man·gen ine bisong aganenga. Aro anytime aro GST charge 10% deduct ka·genna. Da·ode iano nang·ni bank account-rangko gapachokode iarangon mesokaigen ne. Na·simang nikna gita man·enga. Ia withdraw balance to 120 ong·ode withdraw ka·nata man·gen inemna aganenga. Iano mention ka·enga mo. Da·ode na·songna iano chu·gimik mesokatjokba. Da·ode na·song bank account gapatkuja ong·ode bank account gapatemina iano maiba withdraw ka·natarang man·aigenna mo. Da·ode back ka·angna. Ja·mande confirm. Da·ode na·simana chu·gimik aganataba mo. Da·ode na·song withdraw wallet balance to 120 ong·ode withdraw ka·nata man·gen inemna mo. Da·ode na·songna chu·gimik name daken sulsul talataha. Da·ode confirm dakatena. Uni ja·mande na·simana da·o anga na·simana aganatenga. Iano share inggipa donga. Sanaba nang·ni link-ko share ka·na nangnigenchimode share inggipao step-e an·tangni ripeng skarangna share ka·nata man·gen. Share inggipao step atani ja·mande ian nang·ni code-rangko nigen. Da·ode na·song iano nikna gita man·enga invite friend earn aro da·ode na·song share invitation ingipako nikna gita man·gen. Iano nang·ni referral code-rangko nikgen. Share invitation link ingipako step-e na·song link share ka·na man·gen. Iano step-o ne. Iano step atani ja·mande na·simang WhatsApp, Telegram, Facebook iarang gita step-e direct share ka·na man·gen. Ba dingtangmancha share ka·na nangnigenchimode copy ra·na nangnigenchimode iano copy inggipa donga. Copy inggipako step-e na·song ji gitaba na·simang an·tangni ripeng skarangna sakprakprakna basi share ka·na man·gen. Ian dake na·song an·tangni ripeng skarangna share ka·na gita man·gen ne, nang·ni link-o join ka·atnade ba nang·ni ka·mao join ka·atnade dake man·gen. Aro na·simang iano nikna gita man·gen, na·song app gita dake jakkalna sikenchimode iano app inggipa donga. Iano step-e na·song app-rangkoba download ka·e jakkalna gita man·genna. Iano recharge aro withdraw option-rangko na·simang nikna gita man·engaba mo. Beben na·simang Motu Patlu start, na·simang start ka·na sikenchim ong·ode, ia ge·sako na·simang start ka·na gita man·gen. Salo 77 man·gen mo, 470-nide. Uade 120-ko withdraw ka·na man·gen jokona, salgniode 140 ong·gen. Salgnini gisepo na·simang withdraw ka·na gita man·gen ine aganenga. Salgnini gisepode 140 ong·engaba mo. Maina maiba 120-ko withdraw ka·na gita man·a jokona, salsanide chu·ong man·jaenga. Na·simang start ka·na sikenchimode iako start ka·e nina gita man·gen ne. Indiba iako aganatengo na·simani risk-osa ka·abo, na·simangko ka·jongmotbade anga draja, invest-na mamungkoba didija, uade na·simani skaosa ong·aigen ne. Aro na·simangna iako aganatna sikenga, na·song bisongni Telegram-rango join ka·na sikenchimode, iano step-e bisongni Telegram ba andake dingtang tang customer service-rangko na·simang iano support-rangko man·gen. Iarangsan da·alni video-de ong·aigen, na·simangna chu·gimik agan man·ajok, iako mesokatengo na·simang darangkoba invest ka·chongmotbo ine anga na·simangna didijaenga. Jerang na·simang iano invest ka·genchim, na·song name nikenchimode, ka·dongna man·genchimode, na·simang an·tangtangni risk-o na·simangni jako ra·emina, lap ong·oba, loss ong·oba, uade anga maming risk ra·jawa, angni channel risk ra·jawa, uade na·simangni jako chu·gimik ra·emina na·simang ka·e nina gita man·gen. Indiba jerang na·simang namnikjaengachim, na·simang donaibo, na·simang darangkoba draja. Uade na·simangni ska namnikgaosa ong·aigen. Unigimin na·simang indakgiparangko ka·na skang an·tang name dake YouTube-rango research ka·jengbo, uni ja·mansa na·simang jekoba dakbo. Description na·simang check ka·bo, description-o maiko maiko uiata na·simang check ka·emina. Aro angni Telegram channel ba WhatsApp group-rango join ka·bo, dingtang dingtang indake man·sona gita na·simang man·gen skang skang mo. Unigimin da·alde na·simangko iakosan mesokata, nisoenggipa sakantikon mitela.